武蔵小杉、武蔵小杉。お出口は右側です。電車とホームの間が空いているところにありますので、足元にご注意ください。The next station is 武蔵小杉 JO15. The doors on the right side